Čiča, miča, priča za vas, deca. Naš svet je pun čudesnih bića, a jedno od najzanimljivijih mjesta krije se ispod talasa, u morima i okeanima. Hajde da zajedno zaronimo i upoznamo morske stanovnike. Prvi stanovnik mora kojeg ćemo upoznati je delfin. Evo jednog od najpametnijih stanovnika okeana i mora, delfina. Vole da skaču iz vode, da plivaju u grupama i ispuštaju zanimljive zvuke dok komuniciraju. Delfini su pravi prijatelji mora. Sljedeća životinja stiže tiho i lagano. To je ajkula. Ajkule tiho i moćno klize kroz vodu. Iako deluju opasno, mnoge vrste ajkula nisu opasne za ljude. Oni su važni čuvari morskog sveta. A sada dolazi najveći stanovnik okeana. Kit. Kit nije samo najveći stanovnik okeana, već i najveći stanovnik naše planete. Jako je ogroman, hrani se sitnim račićima i planktonima koje filtrira kroz usta. Kitovi umeju da pevaju svoje pesme koje putuju daleko kilometrima kroz okean. Ovu ribicu sigurno već poznaješ. Da, to je Nemo. Riba klovor je prelepa šarna ribica, poznata je i kao Nema. Voli da se skriva među otrovnim pipcima morskih biljaka, koje ju ne smetaju. Hrabra i vesela, omiljena među decom. Sada ćemo da upoznamo morsku zvezdu. Morska zvezda živi na dnu mora i okeana. Uživa u sunčanju i u prelepom pogledu. Ima 5 krakova, koje može da regeneriše ako neke od njih izgubi. Ona ne hoda klasično, već se polako i sa stilom kreće sitnim nožicama sa donje strane. Polako na red dolazi morska kornjača. Morska kornjača kliva lagano kroz okean. Ima čvrst oklop koji je štiti, a na kopnu izlazi samo kada polaže jaja. Može da živi i više od 80 godina. Evo jednog neobičnog i posebnog stanovnika mora. To je morski konjić. Morski konjić pliva uspravno. Deluje kao mali vojnik. Ono što je zanimljivo kod morskog konjića je to da mužjak je taj koji nosi i rađa bebe. Da, dobro ste čuli. Zato ga često zovu i tata trudnica. Široka i nežna, kao da leti kroz vodu. To je raža. Raža izgleda kao leteći tepih u vodi. Kreće se lagano, talasujući svojim širokim telom. Ispod sebe skriva usta i oči, a neke raže čak mogu i da zrače svetlost. Došao je red da predstavimo i raka. Sa velikim klještima i tvrdim oklopom. To je jastok, odnosno rak. Voli da se skriva među stenama i da se kreće unazad. Noću kreće u potragu za hranom i ostavlja tragove u pesku. Sljedeći morski stanovnik ima čak 8 ruku. To je hobotnica. Sa 8 pipaka i pametnom glavom, hobotnica je pravi majstor kamuflaže. Može da menja boju i oblik, da se sakrije u tren oka. Ume čak da otvori teglu ako u njoj ima nešto ukusno. Tiho i nežno prolaze kroz vodu. To su meduze. Gledaj kako meduze nežno plešu kroz vodu. Prozirne i lagane. Kreću se bez jedne kosti. Jako su lepe, neke mogu i da pecu, pa ih treba posmatrati izdaleka. Pa znaš, ko sve živi u dubinama mora i okeana. Svako stvorenje ima svoju posebnu ulogu, doprinosi čaroliji podvodnog sveta. Zato čuvajmo mora i okeane i sve njihove stanovnike.